ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ቀኒኹም? ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ካብ ናይ CRG ስቱድዮ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺናኩም ኣለና። Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet, den bästa dagen för det bästa ordet för den bästa dagen. ብምኽንያት ናይ ቴክኒክ ሽግራት ድሓለፈ ክልተ መዓልቲ ከነቕርበልኩም ደይምኽኣልና ይቕሬታ ንሓትት። Vi har inte kunnat föra fram de senaste två dagarna, teknisk fel, och vi ber om ursäkt för det. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና፣ ንኽብሩ ንበሩ ድብል እዩ። Och idag ska vi ta del av ordet Lev för hans härlighet. መጽሓፍ ቅዱስ ካልኣይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 5 ጥቕሲ 15። I Andra Korinthierbrevet kapitel 5, vers 15. ከምዚ ይብል፣ ድሕሪ ሕጂ እቶም ዘለዉ ነቲ ምእንትኦም ዝሞተን ዝተንስአን እምበር ንርእሶም ምእንቲ ከይነብሩ ንሱ ኣብ ክንዲ ኩላቶም ሞተ። I vers 15 står det: Och han dog för alla, för att de som lever inte längre ska leva för sig själv, utan för honom som har dött och uppstått för dem. ክርስትና ንክርስቶስ ንኽብሩ ዝንበር ህይወት እዩ። Det kristna livet är ett liv man lever för Guds ära. ምኽንያቱ ንዕኡ ንኽንነብር ኢና ብእኡ ዳግም ተወሊድና። Och det är därför vi har blivit på nytt födda för att leva för honom. ስለዚ ኣብ ኩሉ ንነብሮ ናብራ ንዕኡ ክብሪ ዘምጽእ ስጉምቲ ክንስጉም፣ ንዕኡ ክብሪ ዘምጽእ ናብራ ክንነብር ይግበአና እዩ። Så i allt det vi gör i livet när vi lever, att vi ska ära honom, det är det vi är kallade till. ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ናይ ምድሪ ጉዕዝኡ ከመይ ዓይነት ናብራ ክንነብር ከም ዘለና ኣብነት ሂቡና ኸይዱ እዩ። Det är för att Jesus Kristus gav oss ett exempel hur vi ska leva våra liv här på jorden. ንኽብሪ ኣምላኽ ዝንበር ህይወት ከመይ ዓይነት ህይወት ምዃኑ ኣርእዩና እዩ። Och han visade oss hur man kan leva ett liv som är för att ära Herren Gud. መጽሓፍ ቅዱስ ወንጌል ዮሃንስ ምዕራፍ 17 ጥቕሲ 4። I Johannes evangeliet kapitel 17, vers 4. ኣነ ነቲ ክገብሮ ዝሃብካኒ ግብሪ ፈጺመ ኣብ ምድሪ ኣኽበርኩኻ። Det står: Jag har förhärligat dig på jorden genom att fullborda det verk som du gav mig att utföra. ርኢኹም፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ንእግዚኣብሔር ኣቦ ብናብርኡ ከመይ ገይሩ ከም ዘኽበሮ ክዛረብ ከሎ፣ ነቲ ክነብሮ፣ ነቲ ክሰርሖ ዝሃብካኒ ስራሕ ፈጺመ ኣብ ምድሪ ኣኽበርኩኻ ኢልዎ። Här ser vi hur Jesus Kristus pratar om när han förhärligade Gud på jorden. Han sa: Jag har fullbordat och fullgjort allt det du har gett mig. ብኻልእ ኣዘራርባ፣ ኣብ ምድሪ ክንነብር ከለና ብሓቂ ንዕኡ ዘኽብር ህይወት ነቢርና ንበሃል፣ ነቲ እሱ ዝመደበልና ናብራ ወይ ድማ ነቲ እሱ ዝለኣኸና ተልእኾ ክንፍጽም ከለና እዩ። Så med andra ord, om man kollar på den här versen, om vi ska kallas att vi har levt på den här jorden, det är när vi utför det verk som Gud har förberett för oss. ስለዚ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ፣ ጎይታ ንምንታይ ከም ድፈጠረና፣ ንምንታይ ከም ድጸውዐና፣ እንታይ ክንገብር ኣብ ምድሪ ከም ድደለየና ክንፈልጥ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ። Och så det är därför det är jätteviktigt att få oss att förstå varför Gud har skapat oss, vad han har kallat oss till, vad han vill att vi ska göra. Så det är jätteviktigt att veta det. ስለዚ ሓደ ሰብ ብትኽክል ኣብ ህይወቱ ተዓዊቱ ዝበሃል ነቲ እግዚኣብሔር ዝመደበሉ ንዕኡ ብትኽክል ፈጺሙ ምስ ዝሓልፍ እዩ። Så när man ska kalla en person han har lyckats, det är när den personen förstår vad han är kallad till och han gör det livet. ነፍሲ ወከፍና ከም ናይ ክርስቶስ ኣካል መጠን ምዃንና፣ ነፍሲ ወከፍና ኣብ ዕዮ መንግስቲ ኣምላኽ ተጸዊዕና ኢና። Och alla oss har blivit, eftersom vi är kallade i Kristus, vi alla har fått en uppgift att utföra. ስለዚ ብትኽክል ነቲ ኣምላኽ ክንገብሮ ዝደለየናን ዝጸውዐናን ዝሃበና ስፍራ ንፍለጦ፣ ንዕኡ ድማ ብግቡእ ንንበሮ። Så det plats vi har fått i Gud behöver vi ta reda på. Så när vi har fått ta reda på det, låt oss göra det också. ስለዚ ብትኽክል እግዚኣብሔር ንምንታይ ጸዊዕኩም? ኣምላኽ ኣብ ልብኹም እንታይ ኣቐሚጡ? ነቲ ኣምላኽ ኣብ ልብኹም ዘቐመጦ ኸ ክሳዕ ክንደይ ርእስኹም ሂብኩም ንዕኡ ትነብሩ? Så till vilken nivå har ni insett vad ni är kallade till? Och till vilken nivå har ni gett er hjärta till det? Och hur lever ni det nu? ካብቲ ሓደ ዝዓበየ ንኽብሪ ኣምላኽ ንነብሮ ናብራ ነብሳት ንምድሓን ግዜ ንህብ ሰባት ተኾይንና እዩ። En av de sätt som vi kan se om vi lever för det, det är när vi ger tid av våra liv, hur vi kan göra så att människor ska få eviga livet. ምኽንያቱ ንምድሓን ነብሳት እንተ ደኣ ንጎይ እንተ ደኣ ኮይንና፣ እቲ ዝዓበየ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓዱ ነብሳት ክድሕና ስለ ዝኾነ። Så om vi springer för att människor ska få hoppet och bli frälsta, då springer vi för den bästa viljan i Guds tankar. ስለዚ እዩ መጽሓፍ ቅዱስ እቲ ንነብሳት ዘድሕን ንሱ ጥበበኛ ኢልዎ። Och det är därför Guds ord säger: Den som vinner själar är en vis person. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 9። Så om vi kollar i Andra Petrusbrevet kapitel 3, vers 9. ጎይታስ ኩላቶም ናብ ንስሓ ክበጽሑ እምበር ሓደ እኳ ክጠፍእ ዘይፈቱ ስለ ዝኾነ፣ ምእንታኻትኩም ይዕገስ ኣሎ እምበር፣ ከምቲ ገሊኣቶም ዝድንጉ ዝመስሎም ንተስፍኡ ኣይደንጉየን እዩ። Det står: Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom han vill inte att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. ርኢኹም፣ ጎይታ ናይ ሓንቲ ነብሲ ጥፍኣት ኣይፈቱን እዩ። Här ser vi att Gud tycker inte om att någon ska gå förlorad. ስለዚ ኣብ ህይወትና ነብሳት ንረብሕ ሰባት እንድሕር ኮይንና ንእግዚኣብሔር ፍታዉ ንገብር ኣለና ማለት እዩ። Så om vi skördar människors liv, att de får hoppet, då gör vi något som behagar Herren. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ እቲ ንነብሳት ዝረብሕ ንሱ ጥበበኛ ኢልዎ። Och det är därför Guds ord säger: Den som vinner själar är en vis person. ኣብ ኩለን መዓልታት ህይወትኩም ንጎይታ ክብሪ መታን ከተምጽኡ ንነብሳት ትረብሑ ሰባት ኩኑ። Så om ni vill förhärliga Gud i alla era livsdagar, gör så att människor får hoppet. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። ሻሎም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.